Alor, sa, ankor enn fwa, byenveni ozordi bomaten dan progranm. Mon annan gran plezir pour mwan akeyir en reprezantan SHTA, sa i Madanm Louise Testa ki zwenn nou ozordi. Bonzour, Madanm Testa, konman ou sava dabor? Bonzour, Barbara, byen, mersi, ou menm? Mwan osi mon byen, mersi. Byen pas wikenn? Byen pas wikenn. OK. Nou konnen pour dir SHTA, zot in vin avek en kanpanny tourizm, wi. Dabor, avan ki nou al elabor en pti pe lo sa kanpanny, rapel nou en pti pe zot rol SHTA, zot, sirtou la, dan sa pandemik COVID-19, ou konnen tanzantan nou'n vwar zot angaze dan bann gran meeting ki annan lo kote gouvernman, zot in donn zot reaksyon detanzantan lo bann, petet bann prosedir, bann enplimantasyon ki pe ganny pran dan pei. Vreman, ki mannyer zot in enplike en pti pe zot rol, sirtou la fas a pandemik COVID-19? OK, Barbara, nou SHTA, nou Seychelles Hospitality and Tourism Association, mwan mon toultan kontan dir ki nou, nou lavwa pour nou bann members. Nou annan en bon pe members, nou annan gran, gran lotel five star, down to the small self-catering establishments. E nou, nou toultan nou pran zot konsern, nou anmenn devan. Fer krwar i annan bann ki pti pti, zot dir, kekfwa zot pa santi zot ase alez pour zot anmenn en pti issue kot gouvernman, then nou fer li nou louvraz, nou pran zot konsern, nou anmenn devan. Nou annan bann meeting monthly ki nou fer avek bann top officials, kot nou fer en koleksyon sa bann issues, nou sey fer sort out pour zot. E vwala, nou rol vreman. Nou the voice of the industry. Ki mannyer petet ou vwar zot, parey ou dir, zot lavwa, zot bann konsern ki'n ganny pase, eski ou krwar in ganny adrese byen, ki mannyer, ki en pti pe reaksyon? OK, i annan serten issue ki nou kontinyelman koz lo la, be selman i pa vreman ganny adrese, be selman i annan, par kont, bann lezot keksoz ki nou anmenn devan e ki zot ekoute e zot fer arive pour nou. Sa i enn. Apre, nou annan bann pozisyon lo bann board ki fer keksoz marse, parey nou lo task force ki i annan bann minis lasante, tou bann minis konmsi ki, sirtou la avek bann letan korona, ki nou pe travay lo ki mannyer nou pou adres bann keksoz ki arive. Ongoing konmsi. Me nou konnen lendistri tourizm, parey nou dir, mon'n tann lot fwa dan bann kanpanny ki zot bann slot lo televizyon, kot en msye in dir lendistri tourizm i diber lo nou dipen. Definitivman. Me selman la nou napa diber, mon kapab dir la nou pe manz en pe dipen stek ek margarin. Ki mannyer petet pour zot, brevman, byen globalman, lo kote Sesel, pandemik COVID-19 in enpakte lo lendistri tourizm e osi lo SHTA? Well, nou kapab dir, la, si ou pe koz lo dipen, nou dipen i sek, sek, sek for the time being. Corona in hit nou massively, parey pe pase partou dan lemonn, be selman Sesel, being so small and being so dependent on the tourism industry, nou war nou'n ganny afekte bokou. Eski fasil pour nou bounce back? I pa pou tro fasil pour bounce back, nou pa pou war nou dan sa menm sitiasyon ki nou ti ete lannen pase, maybe in a good 2, 3 years. Be selman, i ava vini, little by little. Nou, personn pa konnen kan korona pou fini, that's the thing. Personn pa konnen korona kan pou fini. So nou bezwen fer whatever ki neseser la pour nou capture whatever ki nou kapab, pour nou kapab sey ganny en pe diber pour met lo nou dipen. Be apard ki touris ki'n, nou kapab dir ki'n sorti from 100 000, 200 000, 300 000 par an, ki'n tonm petet par anba 2000, par anba 3000, sorry, par mwan. Kote ki sa pandemik korona in enpakte ankor dan lendistri touris? Konmsi apard ki sa touris, petet ki ankor son bann reperkisyon, nou konnen parey domino effect. Wi. Sa touris i devan, ki son bann lezot reperkisyon ki annan? Vwala. Well, parey ou pe dir, touris, i pa zis sa touris ki pe vin dan sa lotel. Touris i fer peser ganny biznes, i fer taksi ganny biznes. I pa zis konmsi akoz sa touris pe vin kot mwan ki mwan ki pou ganny larzan. Tou mon bann zanmi, tou mon bann dimoun ki pe travay par deryer, i ganny afekte avek. So, ler nou pe mazin korona, nou pe mazin, parey, konmsi nou pe, tou keksoz i ganny afekte. Down to the very last person ki fer en pti keksoz, nou tou, nou dan menm bato, ou kapab dir. I pa zis akoz en lotel i pa pe ganny sa, i fini lanmenm. I al so many ways dan background ki ganny sa problenm. Be mon rapel letan ti annan bann mezir ki ti ganny pran, ti annan en pe reaksyon SHTA, sirtou vizavi, akoz byensir i annan bokou dimoun ki'n bezwen ganny fer aret travay, kot nou pe dir anploy plis Seselwa prezan pour pran plas bann etranze, kot GOP, si ou le, in ganny, preski dir nou kapab slash dan bokou landrwa tourizm, lenstitisyon tourizm. Ki son lenpak in annan lo zot sa, par egzanp, cancel GOPs pour bann etranze, donn plas Seselwa? Eski in marse sa? Well, i annan kantite nou'n bezwen, nou bann members in bezwen abide by the rules, en kantite in bezwen ganny fer ale. E i annan en kantite Seselwa ki'n ganny plas, ki'n ganny sans vin dan sa bann plas. Be i annan sa bann bout kot sa bann lotel, zot bezwen sa dimoun spesyalize pour fer sa serten louvraz. So, i pa toultan posib pour kapab pran en Seselwa pour fer en louvraz en etranze. I annan en rezon akoz enn ler bann lotel i pran en etranze. Parey, let's say, mon pa konnen mwan, en enzenyer bato. Kekfwa i napa en Seselwa ase kalifye pour fer sa louvraz. Sanmenm sa konpannyen in war li neseser pour pran son expatriate. Selman parey ou pe dir, i annan en kantite Seselwa ki'n ganny sans reganny entegre dan tourism industry. E sa i en keksoz fantastik. Parey mon war lo papye, Constance Ephilia pe fer en open day, en kantite louvraz ki pe ganny ouver, en kantite bann louvraz mon pe war lo bann papye la. So sa i en bon loportinite pour whoever ki'n ganny fer redundant, then zot kapab reentegre zot lekor dan tourism industry at this time. Be ki son kote pozitif in anmennen? Mon konnen, malgre ki pandemik COVID-19, nou tou nou pe get li konman en monster, me selman i annan en monster osi ki anmenn, apard ki detri e fer fraka, in anmenn keksoz pozitif. Kwa ki petet kote zot lo STA zot in kapab tire pozitif out of sa pandemik? OK. Mwan, pour mwan, konmsi pour mwan, en keksoz pozitif ki'n come out of it, prezan ki fer nou realize how precious nou industry i ete, how zoli nou zil i ete. Konmsi all this time nou'n pran li for granted, ki nou dir nou lans i zoli, nou bann pye dibwa i ver, whatever, ki touris pou toultan vini. Be in pran en keksoz as big as corona pour fer nou realize how frazil nou lendistri i ete, how blessed we are ki nou'n ganny sa lanvironnman, ki bann de nou ki pe travay avek tourism, how lucky we are, nou pe ganny sans pour nou travay dan sa lendistri. So, in fer nou kekfwa en pti pe pli ouver avek bann posibilite, in fer nou pli welcoming avek nou bann touris. E vwala, sa bout pozitif pour mwan ki mon pe war. Ou travay dan tourizm, byensir. Wi. Eski zanmen ou'n deza vwar en sitiasyon, ou ti'n deza vwar oubyen mazinen en tel keksoz pou arive, kot en zour nou pou pa pou vwar avyon pe apoze dan nou airport? Ditou, ditou. I pa en keksoz ki any of us ti pou mazinen. Konmsi nou ava mazinen en dezas, parey ler ti annan tsunami. Keksoz ti'n slow down then. Parey ler ti annan sa lensidan kot ti annan shark attack. Keksoz ti slow down, like, a few months. Me selman la, sa zafer in la depi lannen pase, e i pe kontinyen, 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 toulezour pe tande i annan market ki pe fermen, i annan borders closing down, lockdown and so on. Ou pa mazinen keksoz on that level ki ti, konmsi ti pou afekte nou. And yet it has. E vwala kot nou ete la ozordi. Ozordi, si nou pe koze, i annan, mon kapab dir, enn de touris ki pe rantre Sesel. Laplipar zot pe al dan bann, mon kapab dir bann gro lotel. Ki mannyer bann pti, pti lotel pe pase ozordi? Eski zot osi, zot ankor zero, pa pe kapab pran en sou pour met ek lot sou? En pti pe ki vreman sitiasyon aktyel ozordi? OK, nou, si ou pe koz mwan from our membership, nou annan en kantite lyezon avek zot. Zot kontakte nou, si ler zot annan en issue, nou pe war i annan bann pti pti. Mon pa pe dir ou i annan ki pa pe ganny zero, konmsi ki pe ganny zero. I annan zot pe gannyen, selman obviously not as much as before. I annan bann pe fer zot marketing i very good, zot pe fer bann sales, zot pe fer bann offers, bann long stay offers and so on. So, i pou vini an progressively, selman in slow down en kantite. Selman mon krwar zot pou OK. Konmsi in a few months from now, things will get better. Things can only get better at this point kot nou ete. I don't think it can get any worse. What about if it, si ganny Well, sa, nobody knows, Barbara, nobody knows ki pou arive. Corona, Be selman mon krwar, at this point, tou dimoun pe mazin worst case scenarios. Zot konnen ki pou arive si a few months down the line, keksoz pa pe al the way they are, zot pou bezwen pran bann desizyon ki zot pe mazinen la, ki zot pou fer already. Be nou konnen pour dir nou pe avek sa pandemik COVID-19, in anmenn, si ou le, depresyon dan valer roupi fas a bann lezot lamonnen etranzer, ero avek dolar. Petet pour lendistri touris, sa depresyasyon, oubyen depresyon dan valer roupi, i en keksoz pozitiv pour zot akoz mon mazinen si en etranze ki pe viv Lafrans, i dir mon vin avek 1 ero, mon pe ganny mwan ozordi almost 25 roupi Sesel, so it's a destinasyon kot mon kapab afford, mon kapab vin ek mon fanmir, so mon look forward pour mon vin Sesel, malgre ki nou pe, Seselwa nou pe struggle, eski i, parey mon pe dir, eski keksoz pozitiv pour zot sa enn, la depresyasyon? Well, kekfwa, maybe not so much, akoz nou pa pou ganny as much as nou ti pou ganny avan. Me selman at least i nou remet nou back on the market, konmsi ki dimoun i santi zot safe pour zot vini, pour zot vin depans en pe larzan. Parey i kontan ganny dir, half a loaf is better than no bread, non? E zot in osi lans en kanpanny ki apel Tourizm Wi. Koz en pti pe lo sa kanpanny? OK, sa i en kanpanny ki nou'n fer an kolaborasyon avek STB ek STA. So it's a collective effort of bann lide ki nou'n met ansanm. Akoz nou ti pe remarke ki pandan lockdown, in the months leading down from there, avan airport ti ouver, kot ti annan en lobzeksyon, kot dimoun pa ti anvi nou ouver airport. Zot ti pe dir, akfer nou pou ouver airport, taler maladi pou vini, ki dimoun pou malad and so on. E sa ti totalman normal. Ti en keksoz ki personn of us pa'n zanmen tande. Dimoun ti pe mor by the thousands dan Litali, dan Lafrans. So bann dimoun in per. E sa i normal. So nou, nou ti anvi, if you will, nou ti anvi reasir zot ki avek bann protokol ki Minister Lasante in mete in place, ki si nou abide by these rules, nou pou OK nou. Ou konpran? So, the fact remains ki nou bezwen touris dan pei. Akoz without touris, napa forex ki antre, pei pa pou marse. So, sa i plizoumwen konmsi en pti fason pour nou kapab revaloriz nou tourism industry, apre pour met konfidans back dan nou bann travayer, dan nou bann lokal, pour ki kanmenm touris pe vini la, i pa mean ki nou tou nou pou malad, nou pou mor, nou bezwen zot pour nou viv. So that's what it's all about. E son lobzektif, savedir se pour fer dimoun Pour redonn zot konfidans, pour ki touris i pa neseserman pe anmenn maladi. Akoz nou annan protokol in place ki pou anpes sa arive. E public health pe fer en louvraz fantastik when it comes to that. Parey ou kapab war, nou enn bann pei ki more or less, nou pa, OK, pa COVID free, me selman napa okenn transmisyon dan kominote. So, sa i en plus pour nou. Ler bann touris fer krwar zot dir, zot, mon fatige, mon dan mon lakaz 24 lo 24, i demann mwan al an vakans, e Sesel, ler zot tape lo internet zot war napa transmisyon, ou dir, be that's a fantastic landrwa pour nou ale. So, nou pe ankouraz zot pour vini, nou pe vann li koumsa, konmsi ki nou COVID free, e i pe marse. Selman nou zis anvi reasir nou bann lokal ki i pa zis akoz nou pe fer zot vini ki nou pou malad. Non. Fodre ki nou egzers nou bann protokol ki pe ganny met an plas pour nou. Savedir, SHTA zot konpran parfetman lenkyetid dimoun. Nou konpran, wi, akoz nou osi nou trakase. Nou lokal, nou osi, nou konpran. I normal. OK, mon annan dimoun ki dir bonzour, mon kontribisyon, dir sa madanm letan zot zwenn, dir sa bann dimoun ki pe operate zot biznes, ofer proteksyon zot travayer, zot fer krwar zot pe swiv sa bann mezir ler ganny vizite, me apre zot fer li kontrer. OK. Konmsi pe dir bann lotel sa. Bann letablisman touris, si ou le, ki pa pe swiv bann protokol ki petet lotorite lasante pe demande zot, letan i annan vizit, parey zot dir zot, tou keksoz i byen, once ki ou vir ledo i ale, keksoz i mars dan zot fason. Bann letablisman zot menm, zot in ganny training avan ler ki airport i ouver. Zot in ganny training ki bann do's and don'ts of COVID-19, ou kapab dir. Zot in bezwen submit en SOP, which is zot Standard Operating Procedure, kot zot bezwen abide by rules ki'n ganny mete pour fer keksoz marse. So, si zot pa pe enforce sa bann rules, then bann dimoun i sipoze kontakte Ministry of Tourism pour raporte sa bann keksoz. Akoz sa bann rules in ganny met an plas for a reason. So, obviously, si zot pa pe go, I mean, in line avek sa, then pou ariv en issue kot kekfwa en case i kapab sape. So, nou bezwen, i enportan ki nou swiv sa bann protokol. So, parey si sa dimoun in kontakte nou, in dir nou sa, si zot ti kapab kontakte Ministry of Tourism, dir lekel sa letablisman, then zot ava ganny, en vizit ava ganny fer kot sa landrwa, kot i ava reenforsi sa bann protokol. Nou konnen pour dir, avek COVID-19, byensir, bann restriksyon ki annan, bann travel restrictions, kot menm mon krwar lo avyon osi, bezwen annan serten kantite dimoun ki kapab rantre lo avyon, ki fer natirelman kantite dimoun ki antre Sesel in diminyen konsiderableman. E apre osi nou annan dezyenm vag ki pe tap Lerop, e bomaten mon pe lir tre probab ki en trwazyenm i kapab tap Langleter. Ki mannyer zot pe swiv sa bann update dan lemonn e ki petet bann stratezi ki zot petet annan an plas oubyen annan dan latet pour adres ankor sa bann sitiasyon? OK. Well, pour nou dan tourism industry, nou rely on nou bann markets ki at the moment pe ganny afekte bokou, parey Italy, Germany, Langleter. So, nou ganny sa bann updates parey ou gannyen, nou osi, as and when they happen. E pour nou, isi, there's only so much nou can do on our side. Nou bezwen zis swiv protokol ki ganny met an plas. Be sa dezyenm vag ki'n tap Lerop, ki mannyer zot pe vwar sa pour lendistri tourizm ankor? Well, i pa bon pour nou, akoz dimoun pa pe kapab vin otan ki nou ti ava kontan. Me selman nou, konmsi, si nou ti kapab pe dir zot laba, zot osi swiv zot protokol, pa ti ava ariv so many waves ki zot pe gannyen, zot ti a kapab free pour zot vin al wherever zot anvi. E ki mannyer, apre sa bann kanpanny sou le wi tourizm, ki mannyer ou war en pti pe reaksyon Seselwa anver touris? Eski i pe sanze, i pe vini gradyelman, ki mannyer ou'n war? Wi, from komansman, ler nou ti'n fek tann sa zafer corona, nou tou nou ti per, akoz parey mon ti pe dir ou, nou pa ti konnen kisisa. Me selman la ki nou'n viv avek en pe, en serten letan, i nepli annan sa kantite lafreyer parey ti annan avan. Dimoun in aksepte ki i only affect ou bokou plis si ou annan en underlying issue. So parey bann dimoun ki zenn, ki ankor pe travay, nou devret pe kapab carry on avek nou lavi as normal. Nou pa pou al groupe, nou pa pou al fer bann keksoz ki nou ganny dir pa fer akoz sa. Selman, mon war li, avek sa kanpanny, i pe met bann keksoz ki nou pa vreman mazinen deor. Parey i annan bann bout, mon pa konnen si ou pe regard nou bann pti skits ki nou pe fer. I annan, let's say, i annan en senaryo kot en dimoun i dir li pa travay dan tourism industry li menm li, direkteman, so ki mannyer sa pou afekte li? Prezan i annan enn son dalon ki pe asize ek li pe dir li, be i pa afekte ou direkteman, be selman sa burger ki ou pe enjoy la ozordi la, nou bezwen forex pour aste keksoz pour met dan sa burger. So, i pe afekte ou, ou pa konnen. Nou bezwen touris pour anmenn larzan pour aste prodwi pour met dan keksoz ki ou kontan konsonmen. So, vwala, bann keksoz ki dimoun i dir, a, be vre, ler zot asize zot ekout sa bann keksoz, be vre, mon pa ti'n mazin li koumsa. E i vre koumsa. So, nou bezwen nou tou travay ansanm, lev nou lendistri touris pour nou kapab ganny forex, pour nou reviv nou lavi parey nou ti pe viv avan. E ki bann aktivite zot in fer otour sa kanpanny tourizm, wi tourizm? OK, byensir, nou pa'n kapab fer any groupman, nou pa'n kapab fer anything ki anmenn dimoun ansanm vreman, akoz sa i pou go against sa ki nou pe dir in the first place, nou bann protokol ki'n ganny met an plas. Be selman nou'n fer bann adverts, nou'n fer lo televizyon, nou'n fer dan papye, nou'n fer lo social media, nou'n fer bann radio skits lo K Radio ki'n pas lo Pure FM tou. Nou'n fer bann group, bann training avek bann manrmay lekol, zot tourism club facilitators, nou donn zot bann aktivite ki bann manrmay kapab fer. E apre, recently, nou ti fer en panel discussion kot bann manrmay lekol ti vini, bann manrmay P5, P6, kot zot in kapab donn en pe zot lopinyon lo sa ki pe arive zot osi. Akoz manrmay lekol in bezwen ganny involved dan sa kanpanny? Barbara, byen, en kantite keksoz manrmay lekol i kapab montre ou ki ou pa ekspekte, ou konnen. Nou toultan dir konmsi zot ptipti, zot pa vreman aware of what's going on. Me selman zot very aware, zot konnen egzakteman kwa ki pe pase, ki mannyer pou enpakte zot. E nou'n anvi konnen zot, konmsi, ki zot pe mazinen lo la. E in vreman tousan ler i annan bann, i annan enn ti dir parey, li i abitye ganny en kantite kado pour Nwel. Selman sa lannen avek korona, son paran in asiz ek li, in dir li, be sa lannen, si ou fer byen lekol, ou ava ganny sa kado, if not, ou ava ganny en pti keksoz pli bon marse. So, i gou konnen ki bann, well, i pa gou, be selman, konmsi i ankourazan konnen ki bann paran i ekspekte kwa ki pe arive, so zot pe met bann keksoz an plas pour zot pa dezapwent zot zanfan, zot pe met pare, if you will. Zot bezwen save en pe larzan. E ki vreman zot mesaz, zot SHTA, pour nou popilasyon, ki konmsi kwa ki, wi, zot pe dir nou aksepte tourizm, me ki mesaz petet pli profon, apard ki aksepte tourizm, konmsi ki mesaz pli profon, nou konnen nou Sesel, nou ti ava kontan, petet, la si ou demann dimoun ki nou ti ava kontan tande, nou ti ava kontan tande pour dir nou lekonomi in refer, e ki mannyer pour refer, se byensir atraver en kanpanny for kot touris i pe retourn dan pei. Si ou pou demann mwan kwa ki mon anvi tande, se sa ki mon anvi tande. Wi. Demen bomaten, tou dimoun i anvi tande. Se ki dolar in desann, in retourn dan, dizon, pa fer li mazik pour vin direkteman dan 15. Me mon ti a ouver nasyon, mon ti a war dolar in sorti 22, in ariv 20. Petet bann nouvel ki mon ti anvi tande, petet kwa ki zot dan lendistri touris, SHTA, konmsi ki bann mesaz ki pli profon ti ava kontan pas ek Seselwa. Mwan, mon ti a kontan leve demen, e dimoun i dir mwan sa zafer korona pa ti'n zanmen arive. Tou keksoz ti back to normal. Me selman, en mesaz mon ti a kontan dir ozordi, se ki nou pa devret, parey mon dir taler, nou pa devret per. Annou al travay, parey nou abitye, annou smile ek nou kliyan, e vwala, nou devret pran sa konman en wake-up call. Ki tou sa letan nou'n pran li for granted, ki Sesel pou toultan annan kliyan. Sesel i zoli, i vann son lekor, i pou toultan annan kliyan. Wi, Sesel i zoli. Me selman i annan en kantite zoli pei around the world ki dimoun ti kapab ale osi. Me zot swazir pour vin kot nou, e nou devret donn zot sa servis ki zot in vin isi avek lekspektasyon pour gannyen. The minute zot step off avyon, nou devret pe akeyir zot. Pa akoz nou travay depi 2 er bomaten, ki ler zot vini, nou fatige, nou sonmey, nou pou zis stanp zot paspor, zot pou ale. Konman ariv dan bann lotel osi. Fodre nou toultan nou akeyan, nou devret kontan, zot in swazir pour vin kot nou. Nou happy, nou pe donn zot sa servis. E nou osi bezwen kapab revaloriz nou lanvironnman osi. Sa zafer zet salte partou, fodre nou arete. Nou bezwen kapab dir, be nou'n ganny nou en zoli prodwi, nou devret kontrer ankadre li dan plas gat li. Akoz i annan bann touris konmela, zot very eco-conscious. Zot vin isi avek lekspektasyon ki tou keksoz pou prop, parey nou'n ganny dir, parey nou'n dir zot ler nou pe vann pei. So nou devret donn zot sa ler zot vini. Servis avek prodwi i mars ansanm. Ler zot pe vin Sesel, zot anvi, zot pe ekspekte. Akoz ki nou, ler nou travel, nou ekspekte ganny bon servis, nou ekspekte ganny akeyir byen, kan ler dimoun i vin kot nou, nou pa kapab donn parey. Nou tou nou have bad days. Nou tou nou annan nou zour ki nou pa anvi koz ek dimoun, nou pa anvi fer problenm dimoun vin nou problenm. Be selman diferans i ki mannyer nou deal avek. I annan dimoun ki pou dir, "A, ozordi mon pa enterese, mon pou fer sa ki mon anvi fer, mon pe have a bad day," and so on. I annan dimoun pou dir, "Non, be ozordi, mwan, ok, mon pe have a bad day, be selman mon pou donn sa servis ki sa kliyan pe peye for." E this makes all the difference. So nou devret pran sa lokazyon pour nou sanz en pe nou mindset, pour nou konnen ki ler ou pe travay dan tourism industry la, i en loner. I en loner pour nou pe welcome sa bann dimoun dan nou pei. Ou konpran? Akoz i annan dimoun ki mon krwar zot fer sa louvraz zis akoz zot bezwen fer. Zot napa sa lanmour pour donn sa servis. E la i letan pour nou dir ki nou lendistri touris in ganny tape massively. So ler sa bann kliyan pe vini, sa bann ki pe vini la, fodre nou tret zot konmsi zot lerwa ek larenn, konmsi pour ler zot tourn kot zot, zot dir, "Be mon'n al holiday Sesel, i safe, bann dimoun i so friendly, landrwa i prop," konmsi i sa portre ki zot pe ekspekte dan zot lespri, ler zot vini, zot in ganny egzakteman sa. E lo kote bann etranze ki dan lendistri touris, eski zot pe mazinen pour vreman, parey nou dir, gard zot promes pour ki Seselwa i pran sa lendistri san pour well, mon pa pou dir 100% nou pou kapab, me omwen 90%, akoz mon petet i fatig mwan, letan mon al dan en lotel kot en resepsyon, mon trouv en etranze konmsi ki pe akey mwan, konmsi mwan, pour mwan la, wi, nou Seselwa, konmsi mon konpran, nou Seselwa pa travay, nou pa kapab train en Seselwa pour akey en etranze, konmsi le premye landrwa arive, en etranze ki pe akey mwan, konmsi mwan, pour mwan, sa i vreman fatig mwan. Mon krwar si mon ti annan pouvwar dan pei, mon ti pou dir sa enn nou cancel net, napa okenn etranze lo resepsyon ki pou akey okenn touris. Petet en pti pe ki vreman zot dakor, sa bann kalite keksoz koumsa, zot pe vwar zot? OK, that is a tricky one, akoz sa, bokou dimoun i annan ki pa konpran en dimoun, en propriyeter, konmsi en otelye, i pou kout li bokou pli bon marse pour hire en Seselwa ki en expat. Kantite, lots cheaper. I pa bezwen donn lozman, i pa bezwen donn tiket pour retourn dan son pei twice a year. I pli bon marse pour anploy Seselwa. Be selman i ariv ka kot zot vreman napa swa. Kot zot annan biznes pour zot run, Lendi i annan sa Seselwa ki pe, ou pe call Seselwa pour dir li, be, i annan dimoun pe vini, lasanm pa ankor ganny fer, ou call li, dir ou, be la mon latet i fer mal, mon piti bezwen al klinik. I bann keksoz ki arive dan lavi toulezour. Be selman, i annan lensten kot sa bann dimoun i vreman napa swa, but pour pran en expat. I pa ki zot anvi, be selman i out of necessity. Mwan, i annan en zour, mon ti al en hotel visit kot en pti lotel, en madanm en pe alaz, mon pa pou zanmen bliye. Son leren i fer mal, pov li. Mon dir, be madanm entel, akoz ki ou pe balye ozordi? I dir mwan, mon ser, be akoz mon annan kliyan pe vini taler 2 er, mon call mon chambermaid, i pa pran son telefonn ditou. Mon call sa lot dimoun ki sipoze travay avek, i dir mwan ozordi i pa pe kapab vini. Mon bezwen fer mon menm. Konmsi ti annan expat, en dimoun ki ti pe live in ek li. Sa dimoun ti pou'n vini one time, ti pou'n fer sa louvraz li, pa ti pou'n bezwen fer li menm. Ou konpran? So, i pa en kestyon of met Seselwa aside li. Sa nou tou nou anvi war Seselwa pe eparnye, pe ganny bann bon pos, bann sa. Me selman ler nou menm nou ki gat nou prop sans. Petet en mesaz la, zisteman, ki ou ava petet kontan pase avek bann dimoun ki travay dan lendistri, akoz mwan, mon krwar mon leve toulezour 3 er edmi bomaten, mon vin travay, napa en zour ki mon rapel mon'n deza call pour mon dir, ozordi mon latet i fer mal, mon pa kapab vin fer Bonzour Sesel, mon lwayal dan mon louvraz. So, si nou anvi, konmdir koze, pour sa retourn diber, nou dipen. Ki mesaz? Akoz ou valoriz ou louvraz, non? Me sa menm si nou tou nou ti mazinen, nou dir, be mon sanse dan sa letan korona ki nou ladan la, i annan dimoun pe ganny met de kote. Mwan, mon still annan mon louvraz. Mon devret pe fer tou dan mon power pour mon turn up for work, malgre latet fer mal, malgre yer kekfwa mon ganny diskisyon ek mon fanmir, whatever. Mon pe show up for work, mon pe al travay, mon pe donn sa ki ganny expected of mwan. Be sanmenm sa mesaz ki nou anvi pase, nou devret nou tou la, nou devret nou tou pe travay ansanm pour nou fer keksoz bouze. Be zisteman, Madanm Testa, dir mwan, konmsi lo sa laliny la, lefet ki korona in vin, konmdir koze, en legzanp pour nou, en leson pour Sesel, kot nou pe vwar, dizon, ou pa pe kapab fer vini otan etranze, be ti ava kontan pour pran bann plas, ou bezwen depan lo Seselwa. Ou pa krwar zot merit osi fer en kanpanny otour lwayote Seselwa pour bann travayer dan lendistri touris, konmsi pour nou vin, konmsi koze, pli rantab dan sa domenn, ki si mon pe anploy ou, bezwen ganny konpran akoz mon pe anploy ou la, ki mannyer ou bezwen. Mon pa konnen, mon pa pe dir ou pa mank louvraz ditou, be selman si ou kapab 90% la toulezour, ou pa krwar zot merit en kanpanny osi lo la, avek bann travayer? Nou kot SHTA, nou donn en kantite training, nou met en kantite lanfaz lo training. Nou fer training customer service, nou, konmsi nou kontan, i annan bann ki pa konnen, konmsi fek antre dan sa lendistri, me i annan bann ki ladan en pe letan, ki after a while, konnen ou'n sitan fer keksoz so many times the same way, prezan ou pou zis carry on avek sa, ki mannyer i ete, be nou, nou fer bann retraining, nou fer bann upskilling. So, ler i annan sa bann keksoz, nou kontan ler tou dimoun i vini, be selman i pa tro, i marse pour nou members. Nou fer osi pour bann non-members, so ler nou fer bann lapel, i ti a byen si bann dimoun ki enterese, zot vin pran par, akoz i pou benefisye zot in so many ways. Non, me apard ki training, training, mon toutafe dakor, normal. Dan lendistri touris, ou bezwen toultan pe inov vit. Training i, konmdir koze, i en keksoz primordyal. Wi. Me selman petet en kanpanny pour nou sakouy sa Seselwa ki tou le Lendi bomaten, i pa kapab vin travay, bezwen al kot dokter, akoz ozordi son latet i fer mal, son piti bezwen al kot dantis. Konmsi ou konnen bann keksoz koumsa ki pou fer zot vin pli, me mon kapab dir ou, konmsi pran sa lendistri, konmsi pa pour, pe mon pe travay ek ou, konmsi konnen pour dir, malgre ki sa i pour Madanm Testa, mon osi mon annan par ladan. Akoz mon saler i vin ladan, mon manze mon piti i vin ladan, konmsi mon vin pli, konmsi ou pa krwar i merit en kanpanny la? Wi, wi, se konmsi ou mazinen ler ou vreman bezwen kanpanny pour dir ou ki ou bezwen travay, Barbara, pour ganny ou larzan, pour ganny larzan pour elve ou piti. Si nou napa swa. Come on, Seselwa, nou bezwen mazinen ki nou bezwen leve, fer keksoz pour nou lekor osi. Nou pa kapab toultan pe ganny dir, Louise, ou bezwen travay pour ganny larzan. Mon konnen i keksoz common sense. Mon bezwen leve, debrouye pour mon ganny larzan, pa kapab ekspekte gouvernman donn mwan keksoz. I keksoz ki devret dan nou sa. Nou premye keksoz nou bezwen fer, nou bezwen sanz nou mindset, parey mon pe dir. Nou bezwen aret ekspekte handouts, ekspekte isi, ekspekte laba. Annou leve nou menm. Demen nou leve, dir, OK, mon pe al travay ozordi pour sa lendistri, pour mon pei, pour mon fanmir, pour mwan. Akoz at the end of the day, i vin pour ou, benefis i vin pour ou menm. So, si nou vreman nou bezwen kanpanny pour dir nou, nou bezwen travay, then nou ava fer sa kanpanny, si neseser, me selman i remain on ou lekor, ou, konman en endividi, pour konnen ki sa i ou devwar. Pa bezwen dimoun dir ou sa. OK. Problenm i grav, en? Pa zis korona, i annan grav. Latitid osi tou. Partou, partou. Me avek sa, si oule pour zot restart, nou kapab dir, lendistri touris, ou santi bann travayer i annan lafreyer pour zot apoz zot bann touris konmsi zot bann kliyan? La lately, kekfwa not as much as before, akoz mon krwar zot in remarke ki si zot fer zot met zot mask, zot lav zot lanmen, i pa pou propaze, ou kapab dir. Me selman i still annan enn de ki pou dir kekfwa zot pa pou al travay akoz zot in tande sa dimoun i sorti dan kek pei kot i high risk. So, mwan mon pa pou ale, mon per pou mon malad and so on. Me selman, on the whole, mon krwar ki nou'n sort of aksepte ki korona i la, korona pa pe al okenn par, nou pa kapab pous li, nou pa kapab dir li ale, i pou ale, i anvi ale. I kapab reste tou, i kapab i vin parey the normal flu ki nou annan tou, konmsi lifelong i la. Selman nou, of course, nou bezwen pran nou prekosyon. Mon mazinen pli bon nouvel ki SHTA, STB, tou bann dimoun dan sa lendistri touris in tande dernyerman, se en nouvo vaksen. En vaksen, si oule pa nouvo, akoz pa ankor zanmen ganny vaksen, me en vaksen, bann vaksen ki'n pare pour konmans ganny distribye, ki zot reaksyon anver sa? Well, nou very hopeful ki i marse. Koumsa i ava donn dimoun back zot lasante, back zot freedom of movement, e back to book bann holidays partou, Sesel included. So, savedir letan ki Lerop i konmans vaccinate son bann dimoun, zot annan en gro kanpanny ankor pour travay lo la, oubyen nou reste wi tourizm, apre bann lezot kanpanny ki annan, e parey nou dir, retourn dan nou normal aprezan, olye ki sa nou retourn dan nou normal e konmans akselere dan nou lendistri touris. Wi, mon mazinen nou pou annan en kanpanny, STB I'm sure pou fer en kanpanny pour refer dimoun antre. I pou annan bann keksoz ki pou ongoing at that time, akoz nou pou bezwen capture as many dimoun back as before. So, I'm sure sa fodre ou ava koz avek Madanm Francis, i ava donn nou plis lenformasyon lo la. So, pour nou terminen, dernyen pti rapel, mesaz pour tou Seselwa lokal, pour nou, konmsi koze, al kot sa touris, zis en pti greetings, konmsi koze, en pti namaste. I pa pran bokou. En smile, i pa pran bokou. Se madanm, se difisil pour nou smile. Ou lizye, ou smile ek ou lizye. OK, so, ou annan dernyen pwen, keksoz final ki ou ti a kontan dir, oubyen nou termin la menm? Nou kapab termin la menm, akoz mon krwar mon'n pas ase mon bann mesaz dan sa ki nou'n dir already. OK. All right, alor, mon pou dir ou mersi pour avek nou ozordi bomaten dan nou progranm Bonzour Sesel. Alor, mon mazinen ki i en mesaz ki Sesel antye i bezwen ganny en pti pe pick up ladan ki, wi, tourizm, alor, annou aret per zot, silvouple. Nou bezwen zot. Si nou war zot dan semen, mon mazinen, mon 90%, mon pou dir sa bann ki la, zot oke, nou kapab dir oke, akoz zot in pas atraver sa protokol, ki si zot la dan semen, zot dan bazar, zot ankor ase safe, alor annou tret zot konman bann dimoun normal, byensir. Parey nou menm, nou ti ava anvi ganny trete. Oke, e fer zot depanse. Wi, sa i vreman enportan. Silvouple, konmsi donn zot sa bann pti labwet pour zot depans sa bann dolar, sa bann ero ki zot ava kit la, pa mal avek zot pos. Alor, mersi, pas en bon lazournen. Mersi, mon byen kontan mon'n war ou an personn ozordi, Barbara. A bon? Mon ganny tou le bomaten ler pe fer bwat pour al lekol. Oke, ozordi ou zwenn mwan an personn. Ozordi mon war ou an personn. Mersi bokou, Madanm Tessa. E bonn zournen, e osi bonn sans dan zot kanpanny. Nou swete ki, konmsi koze touris i retournen, mwan osi, mon byen bout en pe diber. Zot pou vini, zot, nou pou ganny nou diber soon. Diber sek, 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 konmsi ou menm la, en. Mersi bokou e bonn zournen. Mersi, Barbara.